אונז גייען מיר יעצט אריין אין שביעי של פסח, אין אחרון של פסח. מען גייט ליינען די פרשה פון קריעת ים סוף ויבקעו המים, די וואסער האט זיך געשפאלטן, חזל זאגן אונז אז עס איז געווען פיר כיתות וואס האבן געשריגן אנדערע זאכן וואס מען דארף צו טון, מען איז stuck, וואסער איז דא אין פארנט, מצרים פון אונטן, זיי האבן נישט וואו צו גיין, נישט רעכטס, נישט לינקס, נישט פארנט און נישט צוריק, וואס טוט מען? so עס איז געווען איין כיתה האבן געשריגן זיך מייאש, מען קען גארנישט טון, אונז גיימער אריינטאנצן אין וואסער און פארטיג, אונז גיימער שטארבן, פארטיג. די אנדערע האבן געשריבן, נתנה ראש ונשובה מצרימה, אונז גיימער צוריק קיין מצרים. אנדערע האבן געשריגן, ניין, אונז גיימער מלחמה האלטן, אונז גיימער מלחמה האלטן. און אנדערע האבן געשריגן, אונז גיימער דאווענען, מען גייט דאווענען צום אייבערשטן. וועלכע מיינט עטס האט די אייבערשטער אנגענומען? האט די אייבערשטער געהייסן זאל אננעמען? קיין איינס נישט. די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, מה תצ מה תצעק אלי, וואס שרייסטו? דבר אל בני ישראל ויסעו, איז דא אמאל א צייט, האסט שוין אלעס פרובירט, האסט שוין מלחמה געהאלטן, האסט דיך שוין מייאש געווען, האסט שוין מלח האסט שוין אלעס געטון, איין זאך, גענוג מיט אלע דיינע סגולות, גענוג מיט דיינע אלע זאכן וואס דו האסט געפלאנט צו טון, מלחמה האלטן, איך וועל אויספירן, איך וויל טון וואס איך וועל קענען טון, האסט געזען ביסט נישט אנגעקומען ערגעץ, האסט יעצט איין ברירה, אריינטאנצן אין וואסער און זאגן פארן רבונו של עולם, איך פארלאז מיך נאר אויף דיר, שפאלט פאר מיר דעם ים, דאס איז די איינציגסטע עצה וואס העלפט, כ'האב גערעדט לעצטע וואך מיט א איד וואס האט א שטוב בלי עין הרע, ער זאגט מיר מער ווי העלפט האב איך שוין חתונה געמאכט, ער האט נישט געוואלט זאגן וויפיל קינדער ער האט, ער האט חתונה געמאכט זיבן קינדער, און ער זאגט מיר איך האב א בוך ביי יעדע קינד יעדע שידוך וואס מען האט אנגעטראגן, און איך האב אפגעשריבן information, איך מיט מיין ווייב אונז האבן זיך אריינגעלייגט, אלעס האבן מיר געשריבן ביי יעדע קינד, און איך האב געטון אלע פעולות אין די וועלט צו באקומען דאס צו באקומען יענץ, ער זאגט מיר נאך זיבן קינדער חתונה צו מאכן, לא מיניה ולא מקצתיה, אלעס וואס כ'האב געוואלט האב איך נישט באקומען, אלעס וואס כ'האב נישט געוואלט האב איך יא באקומען, אלע information וואס כ'האב געמאכט און מ'האט מיר געזאגט איז לא דובים ולא יער נישט געשטויגן נישט געפלויגן. היינט האב איך מיך אויסגעלערנט איין זאך, איך בין עומד בצד, איך שטיי אין די זייט, ביי יעדע שידוך וואס מ'טראגט מיר אן, איך קוק אריין. זייער אסאך אידן גייט נישט פאר זיי שידוכים, זיי מוטשען זיך, מ'טראגט זיי נישט אן, אזא איינער דארף דאווענען, אוודאי דארף מען מתפלל זיין, מ'דארף טון אלעס וואס מ'קען, אבער די אלע וואס עקשנ'ען זיך נאך אז זיי ווילן נאר דאס און נאר יענץ און נאר אהין נאר אהין, זיי האבן איין זאך, דבר אל בני ישראל ויסעו. כ'האב אויף מיין message אויף מיין טעלעפאן א message וואס א מיידל האט מיר געלאזט, שרעקליכע פארווייטאגטע message, און כ'האב גערעדט מיט א חשוב'ע רב וועגן די message, א מיידל וואס אלט 32 יאר, און זאגט מיר, זי האט געלאזט א message, איך בין זיך מייאש, איך האב מיך נישט וואס צוריק צו קאלן, מיין עלטערן האלטן מיר נישט ביים חתונה מאכן, יעצט א בת יחידה, הערטס גוט, א בת יחידה, א טאטע און א מאמע וואס האבן איין טאכטער פון 32 יאר, נאך האב איך מייאש געווען, טראג מיר מיט אמאל אן שידוכים, איך קען נישט, מיין טאטע מאמע האלטן נישט דערביי און פארטיג. איך האב געהאט ביי מיר אין store חול המועד א מיידל פון איבער 30 יאר, איך האב גערעדט מיט איר, יעצט האט זי נישט קיין אהנונג און זיי זוכן נאך ווייס נישט וואס. געדענקטס, כדי ס'זאל זיין ויבקעו המים איז דא איין עצה, דבר אל בני ישראל ויסעו מה תצעק אלי, שריי נישט, טאנץ נישט, נעם דיך טון וואס מען דארף, פארלאז דיך אויפן אייבערשטען דעמאלטס וועט זיין א גרויסע סימן טוב ומזל טוב יהא לנו ולכל ישראל אמן.